Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n gweithio efo hafaliadau parametrig. Nawr, hafaliadau parametrig ydy set o hafaliadau sydd yn diffinio y cyfesurynau sydd yn gorwedd ar gromlin benodol. Nawr, yn yr enghraifft yma, mae gennym ni'r hafaliad gyntaf sydd yn diffinio'r cyfesurynau x, hynna ydy t diswario, a'r ail hafaliad yn fan hyn ydy beth sy'n diffinio'r cyfesurynau y, mae gennym ni 2t adio 3. A t yn yr achos yma, beth sy'n ymddangos ar y ochr dde fan hyn, ydy parametr yr hafaliadau parametrig. Mae t yn un poblogaidd i ddefnyddio fel parametr, ond yn aml hefyd yn gweld theta yn cael ei ddefnyddio fel y parametr. Nawr, beth sy'n digwydd ydy hyn. Wrth i t amrywio, a mae t yn gallu bod yn unrhyw rif, mae'n diffinio set o gyfesurynau x, y, a wedyn beth sy'n ei gallu wneud, a dwi'n wneud hyn yn fan hyn yn awr, ydy plotio'r cyfesurynau yma ar bapur graff i weld beth yw siâp y gromlin. Felly mae gennym fi dabl yn fan hyn yn does, sydd wedi cael ei osod allan yn barod. Felly dwi am ystyried beth sy'n digwydd os di t yn cychwyn yn 0 a mynd i fyny fesul 1, beth ydy gwerth x o'r hafaliad gyntaf a beth ydy gwerth y o'r ail hafaliad bob tro. Nawr, os di t yn 0, mi fysa x yn t diswario, dim diswario, dim lle sydd dim yn dim. Os di t yn 1, so ni efo 1 diswario, sydd yn 1. Wedyn 2 diswario, 3 diswario, 4 diswario, 5 diswario. Wedyn, beth yw y cyfesurynau y mhob un achos? Wel, dwi angen dwblu t ag adio 3. Felly, dwbl o dim, dim, adio 3, 3. Dwbl o 1, 2, adio 3, 5. Dwbl o 2 yn 4, adio 3 yn 7, ac yn y blaen. Dyn ni'n gweld efallai fe hyn yn fyny fesul 2 fan hyn, felly dilyn y patrwm, dyma fo'r gwerthoedd sydd gennym ni. Os dwi wedyn yn plotio'r cyfesurynau yma, x ag y, ar y papur graff, dyn ni'n gallu gweld siâp y gromlin. Felly yn gyntaf, dim a draws 3 i fyny, yn fan hyn. 1 a draws 5 i fyny. 4 a draws 7 i fyny. 9 a draws 9 i fyny. 16 a draws 11 i fyny. A 25 a draws 13 i fyny. So dyn ni'n gallu gweld, os ni'n drio wneud yn hyn yn awr, beth fysa siâp y gromlin yma wrth fynd yn ei blaen. A mae'n bwysig nodi fan hyn, os ydym mynd â t yn ôl i'r rhifau negatif, fysa siâp y gromlin yn mynd rownd yn y cyfeiriad yma. Ond dyma ni gweld beth ydy siâp y gromlin ar gyfer gwerthoedd y t rhwng dim a 5. Nawr, be arall wedyn ni'n wneud efo hafaliadau parametrig? Wel, mae'r cwestiwn nesaf yn gofyn iddyn ni ffeindio beth yw graddiant dy by dx y gromlin ar unrhyw bwynt. Nawr, i ffeindio dy by dx, pan dyn ni'n cychwyn efo hafaliadau parametrig fel hyn, dyma fo'r dechneg. Dyn ni'n edrych ar bob un o'r hafaliadau yma'n unigol, a dyn ni'n differu nhw mewn perthynas ar parametr, yn fan hyn, t. Felly, byddai differu yr x yn gyntaf mewn perthynas y t. Os dwi'n differu t disgwario mewn perthynas y t, dwi'n cael 2t. Ac yna, os dwi'n gwneud yr un peth ond yn differu'r y mewn perthynas y t, mae 2t yn differu'r ei 2, mae 3 yn differu'r ei dim byd. Wedyn, y ffordd dwi'n ffurfio y graddiant dy by dx ydy defnyddio rhywbeth o gynharach yn y cwrs, rheol y gadwyn. Rheol y gadwyn yn fan hyn ydy dy by dt lliosi hefo dt by dx. Na, dwi'n cweith yn gweithio fel canslo mathemateg, ond os ydych chi'n dychmygu wan y ddau dt ma'n canslo, be fydd ar ôl fydd beth ydych isio dy by dx. Ond mae hwn rwan yn gallu cael ei ddefnyddio i ffeindio dy by dx oherwydd dy by dt, dwi wedi ffeindio hwnna'n gynt y fan hyn, mae hwnna'n 2, a wedyn dt by dx, be fysa hwnna fysa cilydd dx by dt. Nawr sylwch, dim cweit o'r un ffracsiwn sydd gennych chi fan hyn, mae'r ffracsiwn yma'r ffracsiwn yma'n cilydd o'i gilydd. Felly, i ffeindio dt by dx, dyn ni'n mynd i ddefnyddio cilydd 2t. So dwi'n luosi fan hyn efo cilydd y 2t, 1 dros 2t. A be wneith i gwyddo fan hyn, ydy fysa'r 2 yn canslo, a wedyn sy'n ni ffeindio fo dy by dx y gradiant yn fan hyn
yn 1 dros t. Felly, os dwi'n gwybod beth yw gwerth t, wedi weithio allan beth yw gwerth y gradiant. Felly, enghraifft, os di t yn 5, os a gradiant yn 1,5. Na mynd ymlaen yn nawr, rhywbeth arall wedi ffeindio, wedi hafaliad y tangiad, neu hafaliad y normal i unrhyw bwynt ar y cromlin. Yn mae'n gofyn iddo fi ffeindio hafaliad y tangiad i'r cromlin yn y pwynt ble mae t yn 2. Nawr, os yw t yn 2, fydde ffeindio'n gyntaf be di'r pwynt, be di'r cyfesurin sydd ar y cromlin. A gywed, dwi wedi gwneud hynna'n gynt yn do, yn y tabl yn fan hyn. Os di t yn 2, dwi'n gwybod fod x yn 4 a mae y yn 7. So, na i sgwennu hynna lawr i fan hyn. Mae x yn 4 a mae y yn 7. Na, be arall fydde ffeindio nawr ydy, fydde ffeindio beth yw'r graddiant ar y pwynt yma, roedd mae gen i fi fan hyn dy by dx. Felly dy by dx, os di t yn 2, ydy 1 dros t sydd yn 1 dros 2. A rwan, gafon fi'n gwybod un pwynt ar y tangiad a gradiant y tangiad, ydy ffeindio felly hafaliad y tangiad. Hafaliad y tangiad, i ffeindio hwn, dwi'n defnyddio yr hafaliad ar gyfer llinach sydd, dyn ni wedi weld yn gynt yn y cwrs, y tynnu y1 yn hafalu m, lle os i x tynnu x1. Cofiwch fod hwn yn hafaliad unrhyw linach sydd, lle dyn ni'n gwybod y gradiant ar gyfer y llinach sydd, ac 1 pwynt x1 y1 sydd yn gorwedd ar y llinach sydd. Yn fan hyn, y pwynt sydd gyda fi ar y llinach sydd ydy pwynt x yn 4, y yn 7, felly hwn di'r x1 a hwn di'r y1. A wedyn gradiant y tangiad ydy'r dy by dx fan hyn, sef yr hanner. Felly am newid i fewn yn hein yn awr, y tynnu 7 yn hafalu gradiant hanner, lluosi fo x tynnu 4. Ac fan hyn, i dacluso hwn i fyny, so ni'n gallu lluosi allan ar y dde, y tynnu 7 ydy hanner x, a wedyn hanner lluosi negatif 4 a negatif 2. Ac yna, so ni'n gallu falle adio 7 i bob ochr, y felly ydy hanner x, a dyn yn negatif 2 adio 7 yn plus 5. A gafo gen i fi'r graff yn fan hyn, yn uwch i fyny, so ni'n gallu gweld os di hwn yn gwneud synwyr yn awr. So be dwi wedi ffeindio, neu drio ffeindio fan hyn, ydy hafaliad y tangiad os di t yn 2. A cofiwch, os oedd t yn 2, o gyda ni'r pwynt 4 ar draws, 7 i fyny, sef y pwynt yma fan hyn. Na, os dwi'n trio rhoi tangiad i'r graff yma, jyst efo'n llygad yn fan hyn, efallai sy'n ni'n derbyn rhywbeth fel hyn yma swn. Llinell o'r math yna. Na, ydw i'n gallu coelio fod yr hafaliad dwi wedi ffeindio, hanner x adio 5, yn cyd-fynd efo'r llinell yna? Wel, ydw dwi'n meddwl, oherwydd, o ie, dyna fo, mae'r rhyngdoriad yn fan hyn, rhyngdoriad y sy'n edrych yn iawn yn 5, wedyn ydy'r gradiant fan hyn yn hanner, yes, ni'n gallu coelio bod y gradiant fan yna yn hanner. Rhywbeth arall sy'n ni'n gallu ffeindio, os a nid hafaliad y tangiad, ond hafaliad y normal. Mae cwestiwn dy fan hyn yn gofyn i fi am hafaliad y normal os di t yn 4. Felly eto, cychwyn i ffwrdd, debyg iawn i be nes i wneud yn fan hyn yn awr. Os yw t yn 4, dwi angen ffeindio gwerth x ag y gyntaf. Wel eto, dwi wedi gwneud hynna gynt yn fan hyn yn do. Os di t yn 4, mae x yn 16 a mae y yn 11. So wedyn nodi hynna lawr am ddim os licio ni. A wedyn y peth arall dwi angen gweithio allan ydy beth yw gwerth y gradiant am newid i fewn i dy by dx. Eto mae hwnna'n 1 dros t yn yr achos yma yn 1 dros 4. Na dyma fo hafaliad, nid hafaliad, dyma fo gradiant y tangiad, ond mae hwn yn gofyn am y normal. Yn cofiwch bod y normal yn perpendicular i'r tangiad. Felly gradiant y normal fydd negatif cilydd, hwn yn fan hyn, negatif cilydd gradiant y tangiad. Felly negatif cilydd chwatar fydd negatif, a wedyn cilydd 1 dros 4 fydd 4. Dwi'n gwybod felly beth ydy gradiant y normal, a dwi'n gwybod 1 pwynt ar y normal. Fydde ddefnyddio techneg tebyg iawn i hwn yn awr i ffeindio hafaliad y normal. Eto, dwi'n cychwyn hefo y tynnu y1 yn hafalu m x tynnu x1.
Nawr, hwn di x1 tro hyn, a hwn di y1. Felly dwi'n cychwyn efo y tynnu 11. A graddiant ydy graddiant y normal sydd yn negatif 4. Felly negatif 4 lluosi efo x tynnu yr 16 efo'n hyn. Lluosi allan ar y ochr dde, negatif 4x. Ac yna negatif 4 lluosi negatif 16 yn positif 64. Ac yna, i gael yn y ffurf yn hafelu mx adio c, so ni'n adio 11 o ochr, a 64 adio 11 yn 75. Ac yna, i orffen y fideo, gadewch i ni ystyried y cwestiwn olaf y fan hyn, mae'n gofyn iddo fi ffeindio yr hafaliad Cartesaidd sydd yn diffinio'r cromlin yma. Nawr, hafaliad Cartesaidd ydy hafaliad sydd dim ond yn defnyddio x ac y. Dyn ni ddim yn cael defnyddio'r parametr t sydd yn y cwestiwn. Felly, os na i gopio lawr rwan o'r top y fan hyn, be oedd yr hafaliadau parametrig wreiddiol, mi oedd gynna fi x yn hafelu t disgwario, a mi oedd gynna fi y yn hafelu 2t adio 3. Nawr, y gwaith yn fan hyn ydy trio cael gwared o'r parametr t o'r hafaliadau hyn. Ac i wneud hyn, un ffordd o wneud o, os o canolbwyntio ar y ail hafaliad y fan hyn, a gwneud t yn destun i'r hafaliad, felly wedi wneud hyn drwy gyfnewid yr ochrau gyntaf, 2t adio 3 yn hafelu y. Wedyn, wedi dynnu 3 o bob ochr, mae 2t yn hafelu y tynnu 3, a wedyn haneri pob dim, t ydy y tynnu 3 i gyd dros 2. Ac yna, dwi'n gwybod wan, un ffordd o sgwennu t, dyma fo, y tynnu 3 dros 2. A fydde defnyddio hwn yn awr yn yr hafaliad gyntaf, fydde amnewid i fewn am t i'r hafaliad gyntaf. A gweld wedyn beth sy'n disgyn allan, gweld be ydy'r hafaliad Cartesaidd. Felly os na'n dod fyny fan hyn, mae amnewid am t yn awr i mewn i x yn hafelu t disgwario. Felly x yn hafelu nid t disgwario, ond hwn disgwario. Felly y tynnu 3 dros 2 i gyd disgwario. Na hwn ydy'r hafaliad Cartesaidd ar gyfer y cromlin. Rwydd fan hyn, dim ond hafaliad hefo x a g sydd gyda fi, dim t i weld o gwbl. Ac allai un peth sy'n ei wneud yn awr os a trio tacluso fyny yr hafaliad. Felly sgwario ffracsiwn yn golygu sgwario y top a sgwario y gwylod. Na mae 2 di sgwario yn 4, felly fyswn ni'n gallu lluosi bob ochr o'r hafaliad hefo 4 efallai. 4x ydy y tynnu 3 di sgwario. Ac efallai ydych chi'n hapus efo hwnna na, mae hwnna ydych reit daclus. Neu efallai os ydych chi'n penderfynu fod chi isio lluosi allan y gronfach. Felly 4x ydy y tynnu 3 lluosi y tynnu 3. Os ydy hwnna'n reid y di sgwario tynnu 3y, tynnu 3y adio 9 ydych chi. Sef defnyddio acronym camon fan yna, cyntaf allanol mewn o olaf. A wedyn 4x ydy y di sgwario tynnu 6y adio 9. Ac efallai wedyn fe chi'n penderfynu cael pob dim ar un ochr. Felly os ydych chi'n, gas na neud o fyny fan hyn, dod o pob dim i'r ochr chwith, so ni'n gallu gadael y 4x ar ochr chwith, dod o pob dim arall i'r ochr arall, felly tynnu ffwrdd y di sgwario bob ochr, adio 6 i bob ochr a tynnu 9 i bob ochr, mae'n wasgu o fan fan hyn, so hwnna wedyn yn hafal i 0. Felly dyna ni'r broses o newid set o hafaliadau parametrig i fod yn un hafaliad Cartesaidd. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.